Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na leh k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi law k'o kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te fawˉ mehˍ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ peˍ pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn teˇ kaˬ le le yawˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ chi teˇ hpaˍ hkanˍ leh, chaw yaˇ maˇ maˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ htaˇ, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ taˍ ve, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te shiˍ daꞈ la ve, shiˍ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te peˍ pa la ve, hk'aˬ hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ve htaꞈ g'a ve, leh yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ cawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ chi htaꞈ yonˍ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve law k'o, teˇ hkui cehˇ taˍ leh te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ htaꞈ teh taˍ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw Laˇ huˍ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ peuˬ le. Yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ le naw? Suhˍ hk'awꞈ hk'e gaˬ le. Suhˍ hk'awꞈ hk'e gaˬ la. Oˇ htaˇ k'o, nawˬ awˬ pa awˬ e kaꞈ cawˬ k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ suh hk'aˬ hk'e te suhˍ daꞈ ve, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te yuˬ la ve, ngaˬ G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ htaˇ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh ngaˬ dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e te ve suh, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ shaˍ le. Oˇ ve maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, awˬ lawˉ na laˇ gaˇ ve chi, nawˬ ve awˬ pa awˬ e chi a shaꞈ hk'aˬ hk'e htaˇ suh le, nawˬ mawˬ a laˇ nawˬ pa nawˬ yaˇ. Ngaˬ lehˬ awˬ pa awˬ e lehˬ maˇ g'a mawˬ, shaw hkawˇ k'aꞈ maˇ suhˍ sheˍ le. Ngaˬ awˬ to suh, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ tehꞈ maˇ g'a k'oˆ jaw ve shaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ suh, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ maˇ g'a. Oˇ htaˇ ngaˬ viˉ ma, ngaˬ awˬ e ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve. Ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ piˇ nehˉ htaˇ kaꞈ yawˇ hui suh ve pa taw, ngaˬ viˉ ma yawˇ ngaˬ htaꞈ naꞈ shaˉ la ve. Nawˬ pa nawˬ e chi hk'aˬ hk'e te suh ve awˬ hkawˇ nawˬ g'a kaˇ le, nawˬ viˉ ma hk'e k'oˆ maˍ laˇ mawˬ le. Ngaˬ viˉ ma k'oˆ ve, ngaˬ e suh ve teˇ k'o, oˇ ve Laˇ huˍ naˆ k'oˆ ve k'oˆ ma, Laˇ huˍ naˆ neˇ yaꞈ leh suh ve. Neˇ te yaꞈ leh shaˉ hpehˇ pehˍ neˇ te pehˍ ve naˉ le. Shaˉ hpehˇ pehˍ neˇ te pehˍ leh oˇ hk'e naˍ kuˇ neˇ hk'e ve yaꞈ pehˍ ve hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Naˍ kuˇ neˇ hk'e ve yaꞈ leh suh ve le. Naˍ kuˇ neˇ hk'e ve yaꞈ leh yawˇ aˉ boˆ hk'aw leh, kawˆ a kawˆ a k'oˆ leh oˇ hk'e te leh suh ve ceˇ, ngaˬ e teˇ k'o le. Hk'e te leh, nawˬ to uiˍ la ve chi nawˬ viˉ ma, nawˬ e ve awˬ viˉ ma haꞈ shaˉ laˇ leh uiˍ la ve le. Hk'e te leh ngaˬ to uiˍ la mvuh la ve suh ngaˬ viˉ ma haꞈ shaˉ laˇ leh uiˍ la mvuh la ve. Hk'e kaꞈ, ngaˬ to suh, ngaˬ viˉ ma haꞈ shaˉ la kaꞈ teˇ ma ngaˬ viˉ ma suh kaꞈ ngaˬ awˬ e hk'e te shawˍ ve le. Hk'e kaꞈ ngaˬ awˬ e-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ maˇ kuˬ haˉ ve naˉ, awˬ viˉ ma kuˬ ve le. Hk'e te leh ngaˬ suh uiˍ la leh shaw hkawˇ taˇ suhˍ la kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ jaw ma. Teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ jaw. Hk'e te leh ngaˬ oˇ htaˇ ngaˬ dawˇ law kuiˬ suh hk'e te ve. Oˇ ngaˬ suh uiˍ la k'o kaꞈ, oˇ kanˉ te caˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ, dawˇ law kuiˬ suh ngaˬ hk'aˬ hk'e ca tuˬ naˍ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui kanˉ te caˇ kuiˬ hk'aˬ ca tuˬ le, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a shuˍ ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ le k'oˆ ve laiˉ ceuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˬ cawˬ ve naˉ le. Ngaˬ viˉ ma kaꞈ yawˇ awˬ paˍ maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve mehˍ. Ngaˬ viˉ ma kaꞈ awˬ paˍ maˇ, yawˇ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ. Hk'e te k'o ngaˬ hui kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve naˉ. Oˇ htaˇ awˬ kaꞈ maˇ caˇ lawꞈ. Awˬ teˇ hk'aw kaꞈ maˇ caˇ lawꞈ ve yoˬ leh. Hk'e te ngaˬ viˉ kaꞈ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ. Ca tiˇ caˇ kaꞈ paˍ kuiˬ g'a suh caˇ ve k'o, hk'e te k'o, haˍ g'awˇ ve awˬ yanˇ naˉ le. Haˍ g'awˇ jaˇ. Hk'e k'o dawˇ law kuiˬ kaꞈ nawˬ ve a shaꞈ oˇ htaˇ yaˇ cuˬ shiˉ hpuiˉ k'oˆ nyi k'oˆ ve nawˬ hk'e ve le. Oˇ hk'e awˬ yanˇ awˬ hk'aw nawˬ hk'aˬ hk'e nawˬ nyi ma hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ suh suhˍ shaˍ hpawˇ kaꞈ co ha hpawˇ kaꞈ maˇ suhˍ k'oˆ ma, suhˍ shaˍ hpawˇ dawˇ law k'o ngaˬ suh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Shu hk'e awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ ve shaw leh le. Ngaˬ suh teˇ pawˆ pawehˇ k'o dawˇ jaw ve ngaˬ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ leh, teˇ kaˬ kaˬ shu oˇ piˇ shu k'oˆ lawˉ yaˇ g'aꞈ ca nyi k'o shaˉ hoꞈ teˇ g'aꞈ oˉ k'oˍ pui sheh hk'e g'a mawˬ k'oˆ ma. Hk'e te k'o ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ pawehˇ k'o teˇ ceuˬ cehˬ haˉ pui ca gawˇ leh, shaˉ hoꞈ ehˉ ve awˬ a shuˍ daꞈ leh oˉ k'oˍ pui g'a k'oˆ daꞈ naˍ hk'e dawˇ ve ngaˬ kaꞈ. Oˇ htaˇ le oˇ hk'e dawˇ ve. G'aˇ va kuiˬ peu kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ gaˇ ve naˉ. G'aˇ va kuiˬ peu kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ gaˇ hk'e te k'o ngaˬ kaꞈ A shu naˬ k'oˆ ceh maˇ nu ma ciˍ lonˉ hk'e ve suhˆ cehˬ suhˍ neˇ cawˬ ve ciˇ mehˍ k'o ngaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo a kawˆ jaˇ leh le, lawˬ hkawˉ ve yoˬ naˉ ngaˬ kaꞈ k'oˆ ve awˬ neˇ maˇ g'a yaꞈ laˇ tuˬ ve le. Hk'e te k'o ngaˬ suhˍ dawˇ law kuiˬ co ha hpawˇ lo k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ te daꞈ k'o, G'uiˬsha miˬ g'a shehˇ hehˉ maˇ te daꞈ leh, shaw htaꞈ yaꞈ daꞈ tzuhˆ daꞈ maˇ daꞈ ve kanˉ te k'o, mvuhˇ naˆ hoꞈ g'a shehˇ hehˉ oˇ hk'e te oˇ hk'e ceh dawˇ law maˇ dawˇ law kuiˬ. Chi ve nawˬ awˬ pa maˇ cawˬ jaw ve pa taw leh, awˬ pa awˬ tehˬ kaꞈ kuˬ gaˇ kaꞈ maˇ kuˬ jaw naˉ le. Awˬ pa awˬ tehˬ kuˬ gaˇ kaꞈ maˇ kuˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ pa cawˬ ve awˬ moˍ a k'o nawˬ nyi ma hk'aˬ hk'e le? Shu awˬ pa cawˬ ve awˬ moˍ a k'o, oˇ ve hpaˇ k'o awˬ pa cawˬ leh, yawˇ k'o awˬ pa kaꞈ haꞈ jaˇ ca hehˉ ngaˬ k'o haꞈ laˇ pa cawˬ dawˇ k'o, hpehꞈ bawˬ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ k'o kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ leh chi ngaˬ hui awˬ nyi paˍ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve chi, yawˇ ve awˬ pa awˬ e chi a shaꞈ i htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'aw k'ai neˇ cheˆ leh suh naˉ le. Suh ve pa taw leh yawˇ taˍ uiˍ la ve kaꞈ a pa awˬ neˇ e k'oˆ teˇ pawˆ maˇ k'oˆ jaw. Hk'e k'o yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw kuˬ g'a gaˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e cawˬ chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ k'o yaꞈ nyi nawˬ awˬ paw laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ to ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ pa awˬ e chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ cawˇ naˉ le. Kuˬ gaˇ hk'e le hk'a dehꞈ haꞈ kuˬ piˇ, haꞈ yawˆ yaꞈ piˇ, yawˇ hkawˇ na k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yaꞈ nyi yawˇ k'o kuˬ gaˇ kaꞈ maˇ kuˬ. Hk'e te leh nawˬ tawˇ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw yaˇ cuˬ chi te chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh nawˬ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ shiˍ la ve le. Nawˬ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ nyi ngaˬ hui a. Awˬ lawn suh hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ le, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ oˇ ve shaˉ maˇ hkuˇ a le. Shaˉ maˇ hkuˇ shaˉ maˇ ca ti k'awꞈ la k'oˆ ma. Shaˉ maˇ ca ti ve suh oˇ teˇ nyi htaˇ suh shaˉ maˇ kaꞈ ti maˇ peuˬ. Ngaˬ kaꞈ miˇ sha suhˆ leh suh teˇ nyi kanˉ kaꞈ maˇ te, oˇ maˇ hk'aw k'oꞈ e gaˇ ve nyi ma tiˉ cawˬ ve haw suhˆ le. Shaˉ maˇ ti chehˇ ve ti maˇ peuˬ sheˍ ve, ti maˇ peuˬ, shaˉ maˇ ti chehˇ ve, hk'e kaꞈ aˉ hk'aw k'oꞈ e gaˇ ve nyi ma tiˉ cawˬ ve. Oˇ htaˇ hk'e te leh aˉ hk'aw k'oꞈ e chehˇ leh, oˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ maˍ laˇ ve k'o, g'a mawˬ daꞈ leh, yaꞈ k'aw k'aˉ teˇ pawˆ teˇ yawˇ kaꞈ ngaˇ hkaˆ caˇ ve te ve chi k'oˆ ve nu g'awˬ a kaꞈ uiˍ ce awˬ le. Oˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai gaˇ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la chi k'oˆ ve ngaˇ hkaˆ ve kaꞈ. Hk'e te leh oˇ yawˇ ngaˬ hui htuꞈ daꞈ ve. Hk'e te htuꞈ daꞈ leh oˇ kaꞈ lo yawˇ hui k'oˆ laˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ laˇ, nawˬ maˇ te k'awꞈ la ve le k'oˆ laˇ. Ngaˬ shaˉ maˇ ca ti ve, shaˉ maˇ kaꞈ ti maˇ peuˬ a sheˍ k'oˆ piˇ ve. Aˉ hk'aw k'oꞈ e gaˇ leh k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh yawˇ, Nawˬ awˬ pa awˬ e cawˬ laˇ, nawˬ yehˬ hk'aˬ hk'e chehˇ le k'oˆ leh oˇ hk'e te na laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ, ngaˬ kaꞈ teˇ hk'aˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ shu hk'e le awˬ pa awˬ e cawˬ gaˇ laˇ tehꞈ ngaˬ suh hk'e te na laˇ ve. Oˇ htaˇ ngaˬ cawˬ gaˇ jaˇ ve k'oˆ piˇ ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ paw la htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e k'oˆ leh mehˆ faˆ mawˬ leh maˇ g'a kuˬ jaw ngaˬ lehˬ, yaˇ cuˬ suh hpehꞈ ve k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ laˇ, nawˬ pa nawˬ e maˇ cawˬ kaꞈ, nawˬ haꞈ jaˇ ve awˬ pa G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ laˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ gaˬ k'ai ve naˇ shiˍ. Nawˬ haꞈ jaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve, nyi ma tcuhˉ k'ai ve hk'aˬ hk'e awˬ shehˇ naˍ hk'aw naˍ hk'e dawˇ naˉ ngaˬ kaꞈ na gaˇ ve cawˬ jaˇ awˬ lawn k'o, awˬ pa k'oˆ ve suhˍ ngaˬ nyi ma hk'aw poˬ gaꞈ ca jaˇ ve le le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve naˍ, hk'aˬ hk'e shehˇ ve naˍ, maˇ ve k'oˆ ve naˍ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ oˇ teˇ ma suh ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, suhˍ htaˇ hk'a gaˬ gaꞈ na dawˇ a ve naˉ oˇ teˇ yanˇ le. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha suh G'uiˬsha yoˬ k'oˆ laˇ. Nawˬ pa nawˬ e te hpanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha suh teˇ g'aˇ yawˇ yoˬ k'oˆ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ pa nawˬ e nawˬ baˬ laˇ ve suh nyi ma taˇ lo k'oˆ laˇ ve yoˬ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui shu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ guiˬ suh hk'oˆ lehˬ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ g'a tawˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ a oˇ suh leh na htaˇ, nyi ma puˇ jaˇ k'oˆ ma shaˍ te k'o shaˍ na gaˇ ve le. Shaˍ k'oˆ maˍ laˇ k'o shaˍ na gaˇ ve naˉ. Hk'e te leh, oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ lo shehˇ le k'oˆ piˇ ve ngaˬ le. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui geh shehˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui kaꞈ le. Ngaˬ hui geh shehˇ a ve. Hk'e te leh yawˇ hui na laˇ ve, Mvuhˇ haw suh ve nawˬ nyi leh mawˬ laˇ k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ mvuhˇ haw suh ngaˬ nyi leh mawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ, maˇ mawˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te k'o G'uiˬsha suh kaꞈ nawˬ hui nawˬ nyi leh mawˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha kaꞈ suh hk'e yoˬ, yawˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo shehˇ a ve ngaˬ hui a naꞈ shaˉ laˇ shehˇ ve. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui nyi leh mawˬ maˇ hpehꞈ hk'e k'oˆ laˇ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ maˍ laˇ ve naˉ le, awˬ hkuiˉ puiˍ ve te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ nawˬ hk'aˬ maˇ haꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te paw leh ceuˬ maˍ laˇ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le nyi ma hk'aw. Suh hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ suh yawˇ suh hk'e te maˍ laˇ leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn suh ve chaw yaˇ leh meuˇ guiˬ suh cawˬ la ve awˬ lawn teˇ g'aˇ maˍ laˇ leh le. A oˇ yawˇ maˍ laˇ ve suh law k'o ngaˬ nyi ma suhˍ suh shaˍ te k'o shaˍ nyi ma dawˇ dawˇ sha la k'oˆ ma. Shaˍ te k'o shaˍ leuˉ k'awꞈ suhˍ gaˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ Aˉ kaˆ uiˍ puˍ paˇ gaˬ leh, yaꞈ k'aw lonˉ hk'aˇ yoˬ. Bon lawˬ hk'aˆ k'oˆ pehˇ yawˇ kaꞈ bon lawˬ laˇ k'oˆ ma. A lo bon lawˬ ve suh kaꞈ yawˇ haꞈ haˉ ve yoˬ le, yaꞈ k'aw lonˉ hk'aˇ le. Yaꞈ k'aw lonˉ hk'aˇ bon lawˬ laˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, oˇ kaꞈ awˬ nu paˉ shehˍ leh guiˬ laˇ ve k'oˆ ma. Oˇ suhˍ e ngaˬ bon lawˬ sheˍ htaˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ guiˬ guiˬ laˇ ve k'oˆ ma. Nyi leh guiˬ guiˬ laˇ ve hk'e te leh, suh bon lawˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, oˇ ngaˬ suh awˬ nyi ma sha leh, awˬ pa k'oˆ ve suh teˇ maˬ suh, oˇ ngaˬ pa peuˬ kaꞈ yawˇ ngaˬ haꞈ ve teˇ maˬ suh yaꞈ nyi ngaˬ geh shehˍ a law. Nawˬ lehˬ oˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suh ngaˬ suh awˬ nyi ma suhˍ awˬ hk'aw suh G'uiˬsha suh ve cawˬ ve k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ naˉ le. Ha lehˬ dawˇ sha ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ iˉ kaˆ maˇ tuˬ laˇ nehˬ yoˬ. Oˇ teˇ pawˆ htaˇ teˇ k'o yawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ a laˇ k'oˆ laˇ ve ngaˬ k'aꞈ, dawˇ shiˍ ve hk'a dehꞈ maˇ g'a k'oˆ ma, nyi ma hk'aw teˇ k'o cawˬ ve G'uiˬsha teˇ k'o yuˬ a k'oˆ gaˇ, hk'e a k'oˆ piˇ maˇ g'a ve. Hk'e te yawˇ kaꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Oˇ teˇ pawˆ le, k'oꞈ e ve teˇ pawˆ lehˬ, hk'e te leh yawˇ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ suh ngaˬ k'aꞈ, G'uiˬsha awˬ lawn suh maˍ laˇ k'oˆ ma le. Yawˇ hui maˍ laˇ leh, a-oˬ, ngaˬ k'aꞈ nyi ma pun jaˇ leh, te gaˇ jaˇ ve naˉ ngaˬ awˬ yawˇ hui k'oꞈ e kaꞈ le. Ngaˬ te geh teˇ k'o maˇ hpehꞈ la naˍ dawˇ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ suhˍ sheˍ leh oˇ htaˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'aꞈ awˬ shaw k'awꞈ ca k'oˆ ma, awˬ shaw k'awꞈ ca leh, awˬ shaw k'aꞈ nyi g'aˇ k'awꞈ g'a k'oˆ ve, awˬ shaw le. Teˇ geh G'uiˬsha awˬ lawn ca na e k'oˆ piˇ awˬ shaw haꞈ. Hk'e te leh awˬ shaw nyi k'aꞈ oˇ yawˇ kaꞈ nyi ma pun jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ maˍ leh kaꞈ na gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ yawˇ hui kaꞈ le. Hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ guiˇ la k'oˆ ma, shehˇ sha laˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ leh le. K'awꞈ guiˇ la leh ngaˬ hui kaꞈ oˇ, laꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ teˇ suhˍ naˍ liꞈ hk'e htaˇ yoˬ hehˉ. Awˬ yanˇ oˇ hk'e taw ve yoˬ. Teˇ suhˍ naˍ liꞈ mawˇ shaw tuˬ kuiˬ saˆ tsuhꞈ taˍ leh hk'e te, oˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn maˍ laˇ ve k'o, shaw tuˬ hpfuhˇ hehꞈ. Shaw tuˬ hpfuhˇ ngaˇ ca ve te k'ai leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ kaꞈ mvuhˇ lo hk'e te maˍ leh awˬ tehˬ tehˬ k'o, ngaˇ ca maˇ heˆ law naˉ le, beuꞈ dawˇ nu k'o yawˇ hui G'uiˬsha awˬ lawn maˍ laˇ ve law oˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ suhˍ leh ngaˇ ca ve hehˉ tiˉ dawˬ ve naˉ. Hk'e te leh, mvuhˇ gaˬ leh G'uiˬsha awˬ lawn maˍ laˇ leh hto hk'e, suh teˇ g'uiˬ suh awˬ hk'e awˬ shaw tuˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ kawˆ e ma. Yawˇ hui yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha suh awˬ tehˬ ma yoˬ law yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ k'aꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ hk'e dawˇ tawˆ la ve nyi ma k'o. Hk'e te leh yawˇ hui suh, teˇ naꞈ htaˇ k'o lawˇ kiˍ yaˇ hk'e htaˇ k'o G'uiˬsha chi maˇ te htaˇ k'o shaw tuˬ hpfuhˇ k'o kawˆ naˉ le. Yawˇ shaw tuˬ hpfuhˇ leh maˇ k'ai mehˍ. Maˇ k'ai kaꞈ maˇ k'ai, shaw tuˬ ve ceh k'ai bvuhꞈ ngaˬ awˬ to lo k'o kawˆ. Teˇ hkui gaˬ leh shaw tuˬ hpfuhˇ k'awꞈ mui leh G'uiˬsha awˬ lawn k'awꞈ maˍ laˇ ve chaw, chaw suh ve neˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ g'aˇ paˍ G'uiˬsha teˇ g'aˇ yoˬ tehˬ tehˬ ve law dawˇ naˉ le. Chaw suh hk'e te laˇ leh ngaˬ k'aꞈ oˇ teˇ g'aˇ gaˬ leh dawˇ shiˆ g'a ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ law ngaˬ nyi ma hk'aw cawˬ laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, suh kaꞈ teꞈ kaꞈ G'uiˬsha saˆ yoˬ k'oˆ la leh teˇ ceuˬ law k'o ngaˬ dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve suh yawˇ hui maˍ laˇ ve, suh ve k'oˆ ma ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ suh g'a suh puiˉ a. Nawˬ pa nawˬ, shaw tuˬ hpfuhˇ oˇ hk'e na, g'a suh puiˉ a suh hpaˇ hk'e teˇ nyi k'o nawˬ ngaˬ hui kaꞈ hk'e te leh ngaˬ hui ve co ha htaˇ tehꞈ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ G'uiˬsha geh g'a shehˇ a oˇ hk'e te maˍ laˇ teˇ kaꞈ, awˬ shaw tuˬ hpfuhˇ kaꞈ cuˬ kaꞈ cawˬ ve leh yaw kaꞈ yaw leh le. Ngaˬ kaꞈ suh tuˬ ve tehꞈ suhˍ ve naˉ shu yaˇ suhˍ suh ve suhˍ teˇ g'aˇ peuˬ maˇ g'a leh, hk'e te k'o, hk'e te k'o ngaˬ teˇ pawˆ lehˬ dawˇ shiˆ g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ suh ve awˬ pon maˇ g'a awˬ tehˬ tehˬ ve dawˇ ve naˉ. Hk'e te leh oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a shehˇ ve yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ lawn suh maˍ laˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ pa shehˆ g'aˇ naˉ, ngaˬ awˬ shawˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ shiˆ ve k'oˆ ma, nyiˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ nyi ma teˇ shehˍ teˇ taˍ leh, oˇ htaˇ gaˬ leh ngaˬ hui kaꞈ naˍ hkawˇ g'a iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ suhˍ naˍ liꞈ hk'e htaˇ le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw suh oˇ hk'e hk'aw te maˇ heˆ law k'o kaꞈ ba te maˇ g'a leh shaw uiˍ teˇ hpaˍ nyiˇ jaˇ leh le. Awˬ lawn k'o oˇ htaˇ suh Hkriꞈ yaˇ Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ suh tcuhˉ tcuh Hkriꞈ yaˇ te ve shaw maˇ cawˬ leh, maˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw ve ngaˬ to teˇ k'o kaˇ jaw law k'o kaꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yuˬ peuˬ hehˉ. Teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw ve yoˬ. Maˍ la ve kaꞈ shaw maˇ cawˬ leh le. Maˇ laˬ maˇ maˍ la. Teˇ suhˍ naˍ liꞈ tuˬ ve ngaˬ kaꞈ nyi ma puˇ jaˇ pa taw leh awˬ g'aˇ hteꞈ gaˬ-o leh hehˉ oˇ te ve naˉ, shehˆ g'aˇ tuˬ ve, shehˆ g'aˇ. Teˇ pawˆ lehˬ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pa awˬ tehˬ na ve cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le? Nyi ma hk'aw hk'e g'a hkanˍ caˇ leh nawˬ. Oˇ ve suh ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ, ngaˬ awˬ to suhˍ suh teˇ oˇ ve yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi ma suhˍ dawˇ sha gawˬ leh cawˬ k'oˆ ma. Ha lehˬ ve dawˇ sha ve ngaˬ nyi ma suhˍ bon shaˍ lawˬ k'o shaˍ le, caˉ leh k'awꞈ lawˬ gaˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ k'oˆ ma. Shaˍ lawˬ k'o shaˍ lawˬ maˇ bvuhˆ ve hk'e ve naˉ. Saˍ laꞈ oˇ teˇ g'uiˬ bon lawˬ ve kaꞈ maˍ laˇ laˇ yawˇ hui. Bon lawˬ ve oˇ teˇ g'uiˬ suhˍ yawˇ hui aˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, yawˇ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh g'a lawˬ ve yoˬ meh. Nawˬ hui teˇ ceuˬ le kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh lawˬ. Ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e k'oˆ lawˬ leh G'uiˬsha suhˍ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ, yawˇ a loˍ cawˇ k'oˆ leh oˇ hk'e te maˍ laˇ ve. Hk'e te leh yawˇ hui k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ meh maˇ cuˇ k'o kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ htehˇ kanˇ paˆ g'a ve. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ taˇ cuˇ meh, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve taˇ te k'oˆ laˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ oˇ htaˇ k'o maˇ k'oˆ maˍ laˇ k'o, a meuꞈ teˇ pawehˇ k'o ca cuˇ laˇ na k'a dawˇ nawˇ suh ve hk'e te ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ leh Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve kaꞈ teˇ pawehˇ loꞈ la ve, shaˍ lawˬ k'o shaˍ awˬ g'aˇ cawˬ la ve. Shaˍ lawˬ k'o shaˍ awˬ g'aˇ cawˬ la, oˇ htaˇ gaˬ leh ngaˬ kaꞈ oˇ G'uiˬsha haꞈ suh ngaˬ yuˬ a kaꞈ shu kaꞈ k'awꞈ suhˍ piˇ lawˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ma. Shu kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ gaˇ ve, shu kaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ngaˬ hk'e le g'a tcuh gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ chi teˇ hkui nawˬ hkawˇ na chehˇ ve nawˬ hk'a shuˍ ehˍ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve yaˇ htuꞈ shi teˇ g'aˇ nawˬ tawˇ yaw piˇ gaˇ k'o, a ciˉ yaw piˇ a. Yawˇ hui a nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, yawˇ kaꞈ nawˬ hk'e dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa maˇ cawˬ ve pa taw le. Hk'e k'o awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ pa a shaꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ leh nawˬ chaw ciˉ k'oˆ piˇ a yawˇ hui. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yaˇ cuˬ suh hpehꞈ ve shu kaꞈ nyi ma luˬ tuˬ maˇ heˆ law mehˍ. Nyi ma taˇ luˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ cuˬ suh kaꞈ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e yaˇ cuˬ suh hk'e le ngaˬ hui a maˇ baˬ taˆ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ cuˬ suh hpehꞈ ve suhˍ yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o ngaˬ hui suhˍ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a ve k'o, tehˬ awˬ na awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ ve, oˇ ve suhˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ a ciˉ na nyi gaˇ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ leh gaˬ la paˇ awˬ lawn hk'e k'o a ciˉ na gaˇ ve chi, nawˬ bon yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ naˉ, nyi ma kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha g'a-oˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw a htoꞈ ma htoꞈ ma ceuˬ pa la le nawˬ. Oˇ htaˇ suhˍ ngaˬ G'uiˬsha yuˬ a ve suhˍ oˇ a tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ le. Suhˍ hk'e te leh ngaˬ oˇ peuˬ la htaˇ k'o ngaˬ suhˍ ngaˬ ve kaꞈ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ leh, mvuhˇ miˬ caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ awˬ caˇ maˇ lawˬ k'oˆ ve, bon yaˇ maˇ te htaˇ naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ Yeˍsuˆ saꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ oˇ heh ngeuˇ teˇ hk'awꞈ muiˬ a ve nyiˇ hk'awꞈ g'a caˇ k'oˆ ma ca suhˍ ve g'a jaˇ. A lo, teˇ hk'awꞈ muiˬ a nyiˇ hk'awꞈ g'a caˇ ve, caˇ maˇ lawˬ. Hk'e te leh yawˇ naꞈ laˇ leh oˇ htoˇ ngaˬ kaꞈ yawˇ suh hk'e te laˇ pa taw ngaˬ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yuˬ ve naˉ caˇ maˇ lawˬ jaw kaꞈ Yeˍsuˆ a yuˬ a k'o, caˇ lawˬ la ve suhˍ htoˇ yawˇ ngaˬ geh chehˇ leh naꞈ laˇ ve tehꞈ oˇ hk'e te yuˬ uiˍ la ve. Teˇ pawˆ lehˬ le ngaˬ G'uiˬsha yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ lehˬ peuˬ la htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Neˇ naˍ kuˇ ceh neˇ teˇ hui a ngaˬ maˇ k'oˆ, haˉ hpawˇ k'ai k'o peuˬ la htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ k'o, nawˬ haˉ hpawˇ vaˇ hteh tawˆ e k'o mvuhˇ awˬ geh pun tuˬ k'o neˇ aˉ k'aw lawˉ haꞈ k'oˆ piˇ a sheˍ mehˍ. Vaˇ hteh pun peuˬ a shaˍ mehˍ, hpawˇ hk'a sheˍ a nawˬ hui la peuˬ a k'o leh oˇ hk'e te g'a kuˬ keu ce ngaˬ hui Laˇ huˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ peuˬ la htaˇ naˉ, lawˇ kiˍ yaˇ te htaˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha saꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ saꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ, ngaˬ k'ai k'o hk'aˬ kaꞈ ngaˬ ngaˬ luˬ a yoˬ. Nyi a te tuˬ maˇ loˍ. Dawˇ a k'o ngaˬ k'ai ce kaꞈ yawˇ suhˍ hpu yoˬ leh k'oˆ ve le. Maˇ ca hu la maˇ ca kaˇ la g'a. Bon yaˇ maˇ te sheˍ htaˇ k'o te maˇ hpehꞈ, ngaˬ kaꞈ neˇ yaꞈ laiˉ oˇ peꞈ naˍ laˇ ve suhˍ kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ jaw k'oˆ ve. Chi kaꞈ meuꞈ shawˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ awˬ viˉ awˬ nyi laˇ. Neˇ awˬ hk'oˆ g'aˇ ve G'uiˬsha chi k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ k'ai k'oˆ leh le. Bon yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o neˇ teˇ g'aˇ maˇ chi-oˬ, meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ a G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ pa taw caˇ law dawˬ law g'a ve teˇ hk'awꞈ meuꞈ nyiˇ hk'awꞈ g'a caˇ ve leh a htoꞈ ma pa laˇ sheˍ ve. Suh ngaˬ hui ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ suh kaꞈ, a yehˉ uiˍ jaˇ ve suh ngaˬ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ g'a ve k'o, dawˇ law kuiˬ suh oˬ, meuꞈ kuiˬ hk'oˆ suh ngaˬ shehˇ kuiˬ co co taiˍ taiˍ maˇ heˆ law mehˍ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha geh hteh shehˇ kuiˬ awˬ tehˬ tehˬ law. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ nyi ma luˬ leh suh hk'e te ve suh peuˬ laˬ htaˇ suh maˇ cawˇ law. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ a leh ga laˇ shehˇ ve leh yawˇ ngaˬ hui haꞈ k'aˉ leh haꞈ shaˉ laˇ shehˇ ve law hk'e dawˇ suhˍ ve k'o, hk'e te k'o ngaˬ yuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ a, yaꞈ nyi ngaˬ suh yaꞈ nyi suh kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ suh ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yoˬ. Shawˉ awˬ suh kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ suh ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yoˬ tehꞈ oˇ hk'e te yuˬ ve pa taw, ngaˬ awˬ g'aˇ g'a ve k'o, suh htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suh awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ kaꞈ peuˬ laˬ htaˇ hk'e maˇ yaw naˉ dawˇ haˍ kuiˬ teˇ g'aˇ hk'e taw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ cawˬ teˇ k'o cawˬ gaˇ nyi ma teˇ cawˬ naˉ le. Chehˇ pa taw teˇ hkui teˇ yanˇ lehˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw dawˇ pehꞈ gaˇ tuˬ leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ peuˬ laˬ htaˇ hk'e maˇ cawˬ. Oˇ hk'e taw maˇ cawˬ naˉ oˇ hk'e maˇ cawˬ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ maˇ heˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha chi ngaˬ geh chehˇ ve tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'e te k'o yaꞈ nyi ngaˬ laiˉ pawˆ dawˇ nyi jaw k'o ma. Laiˉ pawˆ dawˇ nyi jaw suh oˇ htaˇ suh ngaˬ pa ngaˬ meh kaꞈ yawˇ G'uiˬsha awˬ lawn maˇ kaˇ jaw le. G'uiˬsha maˇ suhˍ pa taw yaꞈ nyi yawˇ hui mvuhˇ naw awˬ hk'aw g'a g'a shehˇ a ve k'o, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ chi maˇ g'a kaˇ law k'o, suh ve chaw hk'a peuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ te aˉ k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a chehˇ pa taw ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ a ciˉ k'oˆ piˇ a, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ a ciˉ k'oˆ piˇ a, yaꞈ nyi G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ maˇ te law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ law mehˍ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve naˉ le. Suhˍ shaˍ awˬ to kaꞈ chehˇ cawˬ sha piˇ laˇ ve, neˇ teˇ hpaˍ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha miˇ awˬ g'a chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ k'ai-oˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ naˍ liꞈ a nyi k'o k'awꞈ gaˬ la awˬ lawn k'oˆ ma. Hk'e k'o, nawˬ leh meuˇ nawˬ hk'a shuˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi le. G'uiˬsha kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw, a shaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ a cehˇ naꞈ uˉ te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ pon bon a ciˉ lawˬ piˇ a, e laˇ. Suh ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yaˇ cuˬ suh hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui, ngaˬ yaˇ cuˬ suh hpehꞈ chehˇ htaˇ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ leh shaw hk'e le, oˇ hk'e shaw hk'e le awˬ pa awˬ e maˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha suh teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ pa suh teˇ maˬ yawˇ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ shehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ shehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ suhˍ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ suhˍ leh yawˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o, suh htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui nyi ma luˬ shehˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ k'awꞈ g'a luˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ hui geh shehˇ a ve tehꞈ nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'a suhˍ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ bon lawˬ laˇ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ngaˬ hui htaꞈ laˇ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pa tehˬ tehˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, suh htaꞈ pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ leh yaˇ cuˬ suh hpehꞈ chehˇ htaꞈ pa taw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ shehˇ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, cuˬ suh teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to nyi ma hk'aw hk'a gaˬ ngaˬ k'aꞈ g'a hpuˇ jaw htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, dawˇ haˍ ve yoˬ. Suh htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo nawˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve hk'a biˇ keu piˇ sheˍ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ pa tehˬ tehˬ ve awˬ g'euˆ yawˇ hui htaꞈ ba piˇ sheˍ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na shu yaˇ htaꞈ haꞈ leh mvuhˇ haw hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ tiꞈ teˇ kaˬ le lo shehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ shehˇ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yawˇ hui g'a suhˍ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ nyi ma hk'aw lo daꞈ kehˬ ve hpu yawˇ hui hk'oˆ lo dawˇ pawnˍ piˇ sheˍ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ tcuh la ve yaˇ cuˬ suh suh teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui nyi ma maˇ g'a i leh, G'uiˬsha-oˬ, dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ yawˇ hui kaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ leh ha k'aˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Shaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yaˇ cuˬ suh hk'e le maˇ shawˍ baˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ yaˇ cuˬ suh hpehꞈ ve kaꞈ nawˬ maˇ shawˍ baˬ laˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ shaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve shaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ cuˬ suh cawˬ ve shaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Suh htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaˇ cuˬ suh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ baˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, shaw teˇ g'aˇ le le, yaˇ cuˬ suh teˇ g'aˇ le kaꞈ, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ geh lo k'awꞈ la tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ law shehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, suh htaꞈ pa taw yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haˆ haˆ nawˬ geh k'awꞈ la tuˬ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ suhˉ nawˬ peˬ pa piˇ sheˍ tehꞈ, A pa G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.